Бэрдьиэстээх элбэх оҕолоох халыҥ дохуоттаах ыал оҕолоругар ону тэҥэ доруобуйаларын туругунан хааччахтаах оҕолорго анаан «Үтүө санаа харыйа» акция саҕаланна. Бу акцияны нэһилиэк дьаһалтата уонна ыччат агентствота тэрийэн ыыппыттара номнуо бэһис сыла буолла. Быйылгы акция инники сыллардааҕар уратылаах. Ол курдук харыйа оҕо маҕаһыыныгар буолбакка, бөһүөлэк биир бөдөҥ саҥа атыы-эргиэн киинигэр турда. Урукку сылларга акцияҕа кыттыһар дьон оҕолорго анаабыт бэлэхтэрин харыйа анныгар хаалларар эбит буоллахтарына, быйыл харыйа оонньуурдарыгар бэлэх ылыахтаах оҕолор аадырыстара, ааттара суруллубут. Манан сирдэтэн бэлэх оҥорооччу тэрилтэлэр биирдиилээн да дьон оҕолору көрсөн бэлэхтэри илиилэригэр туттарыахтарын сөп. Үтүө акцияны нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов арыйда. Киниэхэ биэс оҕолоох ыал түбэстэ. Онон бу ыал түөрт кыра оҕото номнуо бэлэхтэри туттулар. Үтүө санааланыы харыйа акция быйыл бэһис сылын тэрийэн ыытан эрэбит. Ол курдук Саҥа дьылы көрсө элбэх оҕолоохторго уонна дохуоттара тиийбэт араҥаҕа бу көмө тиийиэҕэ. Ол курдук бу елкаҕа турар суруктардаах елка оонньуурдарыгар бу манна тэрилтэ тэрилтэлэр кэлэннэр талан ыллахтарына бу манна элбэх оҕолоохтор аадырыстара уонна ааттара-суоллара ыйылла сылдьар. Онон аадырыстарыгар тиийэн тутатына туттарыахтарын сөп. Ону кытта биирдиилээн нэһилиэкпит дьонноро эмиэ кыттыахтарын сөп. Ону манна елка анныгар аҕаланнар уурдахтарына бу тэрилтэбит үлэһиттэрэ аадырыстарынан уонна оҕолорго эмиэ тириэрдиэхтэрэ. Түгэнинэн туһанаммын бу нэһилиэк баһылыктарын үтүө санааланыы харыйа акциятын хас биирдии нэһилиэккэ ыыталларыгар ыҥырабын. Үтүө санаа харыйа акция көмөтүнэн сыл ахсын Бэрдьиэстээх сэттэ уонча ыалын оҕолоро нэһилиэк олохтоохторуттан Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туталлара үтүө үгэс буолла. Оттон бу акцияны арыйбыт нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов эстафетаны салгыы улуус баһылыгар Никита Андреевка ыытта. Челленджи Никита Викторович Андреевка ыытабын. Саҥа сылынан, саҥа дьылынан.